Bang, nak sikit boleh? Saya nak. Boleh. Tapi saya nak ni boleh. Kisah ini adalah kisah nyata ketika kami sekeluarga tinggal di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sifat dan watak perilaku orang Malaysia dibongkar habis oleh orang Indonesia dan juga orang Malaysia sendiri. Dan orang Malaysia tersebut melakukan eksperimen menyamar sebagai seorang pengemis dan meminta-minta makan di sebuah maniaga kecil di jalanan. Jadi kira-kira apakah orang Malaysia yang berjualan iba terhadap eksperimen tersebut yang menyamar sebagai seorang pengemis? Daripada penasaran, langsung saja kita simak video berikut. Dan di video kali ini ada salah satu warga Indonesia yang membongkar dan mengupas habis perilaku sifat warga orang Malaysia seperti apa. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga video ini juga bisa bermanfaat untuk sahabatku semuanya. Kisah ini adalah kisah nyata ketika kami sekeluarga tinggal di Malaysia. Kala itu suami mendapatkan beasiswa dan berkuliah di sana. Kebetulan beasiswanya hanya menanggung 1 orang. Bayangkan, ketika yang ditanggung 1 orang, tapi kami berangkat 5 orang. Betapa tidak mudah kami saat itu untuk mengatur keuangan. Sampai kadang kami pernah makan kerupuk, 1 kerupuk itu berlima. Masya Allah. Sampai akhirnya kami bertemu dan berkenalan dengan orang baik di sana yang kami juga tidak mengerti kenapa kami bisa bertemu dengan beliau. Sejak pertemuan itu, beliau rutin mengirimkan makanan dan hadiah-hadiah kepada kami. Makanan dikirimkan tidak hanya sekali sepekan, bahkan 2-3 kali dalam sepekan. Tidak hanya cukup untuk kami sendiri, bahkan kami sampai bagikan ke tetangga-tetangga kami. Makanan itu bukanlah makanan yang biasa, makanan yang kadang di Indonesia sendiri jarang kami makan. Enak, lezat, dan bergizi. Dan itu terjadi tidak 1-2 bulan, tapi sampai 1,5 tahun kami tinggal di Malaysia. Kami sempat berpikir, kenapa ya Tuhan begitu baik? Tuhan mengirimkan begitu banyak hadiah kepada kami. Sampai akhirnya tak sengaja suami teringat cerita bahwa ketika kuliah di Indonesia dulu beliau punya kebiasaan memulung sampah, memungut botol-botol sampah yang beliau kumpulkan. Untuk apa? Bukan untuk dijual, tapi diantarkan kepada seorang nenek dan seorang cucunya yang yatim. Setiap pekan selalu berusaha mengantarkan sampah itu, karena saat itu suami ingin sekali berbagi tapi tidak punya kemampuan. Jadi yang beliau lakukan adalah mengantarkan botol-botol plastik secara rutin kepada nenek tua dan cucunya yang yatim. Saya tidak tahu cerita ini berkaitan atau tidak, tetapi yang menjadi perhatian kami dan membuat kami merinding, 1,5 tahun beliau mengantarkan botol sampah, hampir sama dengan 1,5 tahun kami mendapatkan hadiah makanan dari orang baik itu. Masya Allah, sebuah kisah inspirasi yang sangat luar biasa. Berawal sang suami mendapat beasiswa untuk belajar di Malaysia, namun hanya 1 orang saja. Nah, keluarga ini memutuskan untuk berangkat 1 famili yang berjumlah 5 orang. Namun, apalah daya, ketika di Malaysia tentunya juga sulit mengatur keuangan. Dan tanpa disadari, akhirnya keluarga dari sang kakak tersebut berjumpa dengan orang baik yang ada di Malaysia. Tidak kenal dan tidak saling tahu satu sama lain, tapi pertemuan itu seolah-olah seperti sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Bahkan orang baik dari Malaysia ini mengirimkan makanan dalam waktu 1,5 tahun. Bayangkan, tidak kenal, tidak tahu, tapi mengirimkan makanan 1,5 tahun loh. Dan juga selalu memberikan hadiah-hadiah lainnya. Masya Allah, tentunya sebuah kebaikan ini harus disebarkan luaskan. Maksud saya, sebuah cerita kebaikan ini harus disebar luaskan. Kira-kira seperti itu ya. Nah, pada video kali ini Bang Toha juga akan mereaksi salah satu eksperimen yang sangat-sangat luar biasa. Seberapa peduli orang Malaysia terhadap orang-orang di sekitarnya.
Jadi video ini simak ya sampai habis biar sahabatku juga bisa mendapatkan manfaat daripada video ini. Untuk link video originalnya ada di link deskripsi ya. Jangan lupa subscribe juga pemilik channelnya. Sampai terbelit-belit ya, saking semangatnya. Oke, langsung capcus ke video. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, nak sikit boleh? Saya nak. Tapi saya nak ni boleh. Kenapa tak dibagi ya? Kenapa kakaknya juga maksa kalau tak dibagi? Hai, macam tengok. Oh, Ada sosial tak nampak eksperimen. keadaan Kak Lin sekarang ni? Okeylah, seperti gelandangan. Okey, dengan berbekalkan RM1, Kak Lin nak jumpa orang-orang yang berhati mulia. Adakah mereka tak nak bagi Kak Lin? Adakah mereka lebih bagi pada Kak Lin? Kita nak tengok. Sebab kita tahu, tapi RM1 je. Kita nak tengok orang tu ada hati yang kira-kira memberi ataupun tidak. Okey, jom. Langsung kita ke video. Kira-kira apakah ramai orang yang membeli? Nak beli boleh? Nak beli boleh? Saya ada RM1. Satu boleh RM1. Masya Allah. Terima kasih, Kak. Luar biasa ya. Walaupun beli RM1 tapi dibagi lebih. Masya Allah. Bang, nak sikit boleh? Saya nak. Tapi saya nak ni boleh. Kak. Kok kakaknya maksa, Kak? Aduh. Ternyata hanya lakonan ya. Ada Sampai saya RM1 terkejut. je. Saya nak ni boleh. RM1 je. Lapar. Saya belanja RM1. Ini malah dibelanja. Terima kasih, murah rezeki. Wow. Lokasi ketiga. Mau beli boleh? Mau beli boleh? Saya nak beli RM1 je. Boleh, nak beli apa? Macam abang bagi apa pun saya ambil. Tapi saya ada RM1 je. Kodok lah. Nak? Saya belanja. Terima kasih. Dibelanja. Wow. Nak beli? Saya ada RM1. Boleh apa? Lapar nak beli. Makan apa? Burger. Masya Allah. Begitu disambut luar biasa, ditanya makan apa, walaupun hanya bawa RM RM1. RM1. Dah. Terima kasih. Berhasil, Masya Allah. Adik. Tadi prank lah. You business kecil tapi hati you besar. You Masya like to Allah. tolong orang. So kita prank tadi tu. Terima kasih banyak-banyak. Okay, bisnes kecil tapi jiwa besar, rezeki you akan Luar murah. biasa. InsyaAllah. This is we call it. Kecil ke besar ke, but kalau kita ada hati yang bagus nak tolong orang, dia tadi Kak Lin just prank and then Kak Lin dapat benjo. Okay. So, this is for you. Daripada Adar and then ni gift untuk you. Apa rasa tadi bila tengok first time tengok orang minta macam tu, apa rasa? Kesian eh? Kasihan, Big heart. kata abangnya. Hati besar.
Alhamdulillah, thank you. Okey, tadi Kak Lin pergi minta dia bagi Kak Lin apa, peniaga kecil juga. Kita kecil orang peniaga kecil tepi jalan ni. So kita minta and then dia bagi kita cukodok. Bang, tadi abang kena prank. Terima kasih sebab bagi saya cukodok. Abang berhati mulia. Berniaga kecil. Apa perasaan abang bila saya minta tadi? Tak ada yang awak tak ada duit ni. Ya ke? Tengok. Kan betul macam orang tak ada duit lah. Ya ke? Okey, so Betul lah. ni abang berhati mulia, kita bagi sikit abang. Lepas tu kita bagi Masya abang Allah. cicak ini. Moga bisnes abang maju insya-Allah. Ya, sebab abang ada nilai-nilai bersedekah. Okey? Big heart. Akak, terima kasih sebab bagi saya makanan tadi. Saya berlakon je. Saya nak tengok akak ada big heart tak? Akak bagi lagi RM1 and then dia bagi lagi sedekah. Saya sangat terharu. Kan perniaga kecil Masya Allah. Ha? Yang Kak Lin rasa memang terharu lah hari ni bila Kak Lin buat macam ni, orang kasih Kak Lin makan and everything semua. So ini daripada saya, Kak Lin ambil untuk saya ambil. Dan juga barang untuk akak. Okey. Kan? Akak, kita ada big heart, murah rezeki, panjang umur, murah rezeki insya-Allah. Amin. Walaupun dia macam sebab kita walaupun saya nak beli dia Masya tak apa, Allah. tak apa sebab dia minta pun akan bagi. Tapi kalau orang yang minta nak bagi. Terima kasih lah. Terima kasih dah Dek. Amin. Terima kasih Dek. Terima kasih. Murah rezeki Dek. Terima kasih. Apa perasaan tadi waktu saya datang? Walaupun agak macam ni tapi akak nak juga beli. Ah. Nak minta. Jadi banyak ke ada orang-orang macam itu datang? Ada. Kadang-kadang orang yang macam muda lagi macam adik-adik macam ni. Kak, Ha. boleh tak Kak saya nak air? Ada. Ada. Oh. Banyak Kak. Kak Lin tengok 3-4 orang peniaga kecil, Kak Lin berlakon sebagai gelandangan. Kita nak tengok kala orang tengah struggle, okey, dengan keadaan ekonomi, mencari rezeki, mereka pun taklah sesenang mana. Tapi bila Kak Lin datang dalam keadaan macam ni, ada yang bagi Kak Lin kuih banyak, ada yang buat benjo untuk Kak Lin. Bila Kak Lin cakap dengan diorang, kenapa tolong Kak Lin? Sebab diorang kata you orang susah. Sedangkan mereka pun susah, tapi diorang ada hati yang kirakan membuatkan kita sendiri terharu. Itulah nilai the power of sedekah. Memang Masya best lagi Allah. kita nak buat, kita nak buat lagi, kita nak tengok sebab majoriti sebenarnya rakyat di Malaysia berhati mulia. Nah, baru saja kita menyaksikan sebuah video eksperimen untuk menguji sifat perilaku warga Malaysia seperti apa ketika melihat seorang pengemis. Ternyata warga Malaysia memang mempunyai kepedulian yang sangat luar biasa. Terbukti pada eksperimen tersebut, salah satu seorang kakak yang sebagai pelakon menjadi orang pengemis begitu mendapat sambutan yang sangat baik daripada peniaga-peniaga kecil yang menjual makanan. Masya Allah, sungguh sangat luar biasa. Walaupun seorang peniaga kecil, namun mereka juga sangat punya kepedulian yang begitu sangat-sangat luar biasa. Respect buat warga Malaysia yang menunjukkan sifat kepedulian sangat luar biasa antar sesama manusia. Masya Allah, bukan hanya Kak Lin saja ya, tapi pada video ini ada salah satu seorang cerita daripada warga negara Indonesia yang begitu sangat beruntung dan mungkin itu sudah menjadi catatan dari kisah hidupnya selama di Malaysia. Beliau ini dikirimi makanan 1,5 tahun. Bayangkan, bukan saudara, bukan siapa-siapa, namun bersedia untuk membantu mengirimi makanan dalam waktu tempo 1,5 tahun. Tentunya kisah kebaikan seperti ini harus kita sebarluaskan agar kita juga bisa mendapatkan kebaikan-kebaikan tersebut dan juga bisa terinspirasi daripada kisah-kisah tersebut. Nah, buat sahabatku yang suka dengan video saya, silakan subscribe, like, comment, bagikan ke teman-teman Anda. Dan jangan lupa untuk video originalnya ada di link deskripsi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam serumpun Indonesia Malaysia. Harus tetap rukun dan harus tetap saling menjaga tali persaudaraan.